Je vais vous tuer. Je vais vous tuer, vous balayer. Qui a dit ça? C'est votre imagination, ma reine. Par qui je commence? Amstram, gram, piqué, piqué, collégram, bourré, bourré, ratatam. Amstram, gram, c'est votre tour et puis le vôtre. Je pense qu'on va mourir, ma reine. Ah, je suis trop fort, bien fait pour vous, sale vieille. Ça fait 2 siècles que j'attends pour vous balayer. J'en ai marre de faire toujours le même rôle depuis 200 ans. J'ai envie de changer. D'accord, on peut changer. Hé, super les filles, je connais un jeu. La chaise musicale. Ça n'a pas marché. On recommence? Oui. Zut alors! Vous avez triché, je ne joue plus avec vous. Alors va voir d'autres. Oh, celui-ci est moche. Il n'y a personne qui vous demande dans un autre tableau. On rejoue une dernière fois? Ah oui. Bien fait pour vous. De toute façon, vous êtes trop vieille pour jouer. Pourquoi Goya nous a pas comme ça? Ouais, on dirait qu'on a des cernes XXL à propos de taille. Vous saviez, vous, qu'un peintre anonyme a agrandi le tableau? Mais bien sûr, depuis le temps que je réclame des ailes plus grandes pour m'envoler. Mes visiteurs, mes admirateurs peuvent enfin voir mes belles chaussures. Et moi, rien. Rien du tout. Que des cernes XXL. Si ça continue comme ça, je vais faire des réclamations, moi. Je suis fatiguée de tenir ce miroir. Qu'étale, qu'étale, qu'étale. Et moi donc, ça fait 2 siècles que tu plaques ce miroir. Qu'étale, comment ça va? Mais quelle question! On ne peut pas dire que je sois en forme sur ce tableau qui transpire la mort. Et moi, ça fait 200 ans que je tiens ce balai et je ne vous ai toujours pas balayé. J'ai une crampe à la fin. Oh, tu peux parler, Chronos. Moi, je suis obligée de tenir ce miroir devant Madame la Reine, qui se croit belle. Pff, quelle vaniteuse! Oh, je suis choquée! Vous n'avez qu'à vous plaindre auprès du conservateur du musée de Lille. Faites grève, tant que vous y êtes, puisqu'on y est exposé en France. La retraite,
J'en rêve, pouvoir enfin m'envoler. Hélas, mesdames, je crois qu'on va rester là encore un bon bout de temps.